Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 28 tarík, 4 mac, 2020. Kini forang Alweda. Setan táikum aziya, ruza raikum hámaka. Setan táikum aziya, ruza raikum hámaka. Ruza rakí mori zaile Allare faiyum, ó Allare. Ruza rakí añára moriyum, ó Allare. Ruza dóri añára moriyum. Setan táikum aziya, ruza raikum hámaka. Ruza rakí mori zaile Allare faiyum, ó Allare. Ruza rakí añára moriyum. Azgori ruza ginom, ainne ar Allah. Ekor bodola hoitor dibo hoiye re Allah. Azgori ruza ginom, ainne ar Allah. Ekor bodola hoitor dibo hoiye re Allah. Ei suwab loito saile sókot noi de gum, ó Allare. Ruza rakí añára moriyum, ó Allare. Kodor gorí añára moriyum. Beci kúci lager añárattún fozilot fúni. Beci kúci lager añárattún fozilot fúni. Allattún maf sóbaiyan háni háni. Allah hoiye ruzar bodola añí nize diyum, ó Allare. Ruza rakí añára moriyum, ó Allare. Ruza dóri añára moriyum. Setan táikum aziya, ruza raikum hámaka. Ruza rakí mori zaile Allare faiyum, ó Allare. Ruza rakí añára moriyum. Ruza noksan óibo báiyain gibot goille. Ruza foson óibo báiyain gibot no goille. Ruza noksan óibo báiyain gibot goille. Ruza foson óibo báiyain gibot no goille. Tóile añára ruza rakí gibot no goijjum, ó Allare. Ruza rakí añára moriyum, ó Allare. Ruza rakí añára moriyum. Setan táikum aziya, ruza raikum hámaka. Ruza rakí mori zaile Allare faiyum, ó Allare. Ruza dóri añára moriyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.